Ҫак кунсенче республикӑри кашни шкулта юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Шупашкарти 5-мӗш гимназире вӑл 88 хӗрпе яша пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухнине пӗлтерчӗ. Малашне вӗсене аслӑ шкулсемпе техникумсем кӗтеҫҫӗ. Уйрӑлу саманчӗ кашни ачашӑнах пӑлхануллӑ. Ҫак пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне туптанипе танах вӗсем туслӑха хаклама, ырӑпа усала уйӑрма вӗренме, пулас ӗҫ пирки те шутланӑ. Анастасия Смирнова хӑйне строительство тытӑмӗнче курать. Невероятное волнение. Пӗр вӑхӑтрах пӑлхану та, савӑнӑҫ та туятӑп. Салхуллӑрах шкулпа сывпуллашма. Кунта эпӗ чӑн-чӑн юлташсене тупнӑ, анлӑ пӗлӳ илнӗ. Ку пӗтӗмпех мана малашне пулӑшасса шанатӑп. Мускаври строительство университетне ҫул тытас килет. 5-мӗш гимназире юлашки шӑнкӑрав уявӗн хӑйӗн йӑла-йӗрки пур. Ачасем саппунлӑ кӗпесем вырӑнне ятарласа ҫӗленӗ гимнази тумне тӑхӑнаҫҫӗ. Вӗренсе пӗтерекенсене кӗҫӗнрех класрисем чечек парса саламлаҫҫӗ. 11-мӗш класс ачисем вара юратнӑ вӗрентекенӗсене тав туса юрӑ парнелеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри куҫҫуль юхнине те пытармасть. Юлашки шӑнкӑрав пурнӑҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрне уҫакан паллӑ. Яш-кӗрӗм ҫитӗнсе ҫитнӗ, эппин, кашнинех хӑй тӗллӗн пурӑнма вӗренмелле. Малалла вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче географипе информатика тытма суйланисем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ҫырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дарина Игнатьева, Олег Якимов.